Troppe. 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 Vanilla. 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 Magaverkur. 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 Asia. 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 Auvade. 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 Annar. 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 Ita. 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 Málið. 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 Hjarta. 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 Sérstakt. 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 Dropi. Dropi. Venjulega. Venjulega. Magaverkur. Magaverkur. Asíu. Asíu. Ávaði. Ávaði. Annar. Annar. Íta. Íta. Málið. Málið. Hjarta. Hjarta. Sérstakt. Sérstakt. Þrettón. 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 Veður. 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 Píanóleikari. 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 Bekknum. Bekknum. Bekknum.
Bekknum. Menga. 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 Leiðtogi. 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 Mistakast. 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 Porca. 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 Atburður. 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 Tannlæknir. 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 13. 13. Veður. Veður. Píanóleikari. Píanóleikari. Bekknum. Bekknum. Menga. Menga. Leiðtogi. Leiðtogi. Mistakast. Mistakast. Borga. Borga. Atburður. Atburður. Tannlæknir. Tannlæknir. Kona. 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 Miði. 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 Finnst. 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 Sína. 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 Erlendum. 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 Vinnur. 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 Stoltur. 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 Hættulegt. Hættulegt.
Hættulegt. Hættulegt. Kalkútt. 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 Sólríka. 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 Kona. Kona. Miði. Miði. Finnst. Finnst. Sína. Sína. Erlendum. Erlendum. Vinnur. Vinnur. Stoltur. Stoltur. Hættulegt. Hættulegt. Kalkútt. Kalkútt. Sólríka. Sólríka. Dæmi. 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 Bjóða. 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 Höfuðborg. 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 Fjarverandi. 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 Kaka. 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 Þjónusta. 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 Ég. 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 Benda. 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 Plast. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Dæmi. Dæmi. Bjóða. Bjóða. Höfuðborg.
Höfuðborg. Fjarverandi. Fjarverandi. Kaka. Kaka. Þjónusta. Þjónusta. Ég. Ég. Benda. Benda. Plast. Plast. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Örugt. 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 Reikistjarna. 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 Skæri. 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 Smellur. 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 Skíði. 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 Skoðun. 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 Klippingu. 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 Senda. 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 Velkomin. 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 Örugt. Örugt. Bí. Bí. Reikistjarna. Reikistjarna. Skæri. Skæri. Smellur. Smellur. Skíði. Skíði. Skoðun. Skoðun. Klippingu. Klippingu. Senda. Senda. Velkomin. Velkomin.
Markmið. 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 Þú. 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 Hlaupandi. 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 Miða. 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 Meðan. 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 Fullur. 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 Tannpína. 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 Hreinsa. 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 Umhverfi. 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 Þjótt. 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 Markmið. Markmið. Þú. Þú. Hlaupandi. Hlaupandi. Miða. Miða. Meðan. Meðan. Fullur. Fullur. Tannpína. Tannpína. Hreinsa. Hreinsa. Umhverfi. Umhverfi. Þjótt. Þjótt. Skáp. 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 Engill. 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 Muna. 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 Happen. Happen. Happen.
Happen. Mála. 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 Peninga. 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 Hundur. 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 Byrðast. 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 Drykkur. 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 Breyting. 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 Skáp. Skáp. Engill. Engill. Muna. Muna. Heppin. Heppin. Mála. Mála. Peninga. Peninga. Hundur. Hundur. Byrðast. Byrðast. Drykkur. Drykkur. Breyting. Breyting. Sögulega. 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 I. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Lif. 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 Hala. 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 Hava. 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 Vara. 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 Eldur. Eldur.
Eldur. Eldur. Skál. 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 Hermaður. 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 Sögulega. Sögulega. Í. Í. Í gegnum. Í gegnum. Lyf. Lyf. Hala. Hala. Hava. Hava. Vara. Vara. Eldur. Eldur. Skál. Skál. Hermaður. Hermaður. Ský. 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 Krakki. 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 Langt. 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 Snjókarl. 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 Heilsa. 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 Fella. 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 Hált. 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 Vinsæll. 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 Gott. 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 Röð. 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 Ský. Ský. Krakki. Krakki. Langt.
Langt. Snjókarl. Snjókarl. Heilsa. Heilsa. Fela. Fela. Hált. Hált. Vinsæll. Vinsæll. Gott. Gott. Röð. Röð. Korn. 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 Hálsi. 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 Sifjaður. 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 Þurrt. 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 Sjampó. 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 Virkni. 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 Bygging. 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 Klúpurinn. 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 Eðli. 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 Móðir. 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 Korn. Korn. Hálsi. Hálsi. Sifjaður. Sifjaður. Þurrt. Þurrt. Sjampó. Sjampó. Virkni. Virkni. Bygging. Bygging. Klúpurinn. Klúpurinn. Eðli. Eðli. Móðir. Móðir.
Flugvél. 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 Umferð. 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 Dýr. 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 Hlið. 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 Hjálm. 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 Stundum. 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 Veiði. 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 Framan. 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 Fótur. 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 Póstur. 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 Flugvél. Flugvél. Umferð. Umferð. Dýr. Dýr. Hlið. Hlið. Hjálm. Hjálm. Stundum. Stundum. Veiði. Veiði. Framan. Framan. Fótur. Fótur. Póstur. Póstur. Sterkur. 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 Setja. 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 Efni. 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 Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Við. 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 Afsökun. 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 Kjóll. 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 Leikstjóri. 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 Saman. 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 Tungl. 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 Sterkur. Sterkur. Setja. Setja. Efni. Efni. Snjallt. Snjallt. Við. Við. Afsökun. Afsökun. Kjóll. Kjóll. Leikstjóri. Leikstjóri. Saman. Saman. Tungl. Tungl. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Staður. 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 Verslun. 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 Klassískur. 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 Eigandi. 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 Leikari. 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 Hitastig. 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 Vista. Vista.
Vista. Vista. Gleyma. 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 Hlýða. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Staður. Staður. Verslun. Verslun. Klassískur. Klassískur. Eigandi. Eigandi. Leikari. Leikari. Hitastig. Hitastig. Vista. Vista. Gleyma. Gleyma. Hlýða. Hlýða. Leikfang. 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 Heyra. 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 Fast. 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 Góður. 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 Neitt. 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 Lillý. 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 Forseti. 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 Stað. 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 Steikja. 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 Leikfang. Leikfang. Heyra. Heyra. Sapp.
Sap. Fast. Fast. Góður. Góður. Neitt. Neitt. Lillý. Lillý. Forseti. Forseti. Stað. Stað. Steikja. Steikja. Berg. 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 Sjón. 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 Banka. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Tengja. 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 Flugdreka. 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 Máltíð. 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 Vinstri. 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 Frægur. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Sjón. Sjón. Banka. Banka. Í burtu. Í burtu. Tengja. Tengja. Flugdreka. Flugdreka. Máltíð. Máltíð. Vinstri. Vinstri. Frægur. Frægur. Draga frá. Draga frá.
Snofi. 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 Kalt. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Vægt. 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 Ríkur. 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 Skaða. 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 Skordýr. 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 Skoðunarferðir. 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 Veltu. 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 Hérna. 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 Snofi. Snofi. Kalt. Kalt. Finna upp. Finna upp. Vægt. Vægt. Ríkur. Ríkur. Skaða. Skaða. Skordýr. Skordýr. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Veltu. Veltu. Hérna. Hérna. Heil. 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 Rafræn. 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 Búðareigandi. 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 Tapa. Tapa. Tapa.
Tapa. Drottning. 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 Allir. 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 Rannsókn. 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 Rafmagns. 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 Láta. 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 Blokk. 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 Heil. Heil. Rafræn. Rafræn. Búðareigandi. Búðareigandi. Tapa. Tapa. Drottning. Drottning. Allir. Allir. Rannsókn. Rannsókn. Rafmagns. Rafmagns. Láta. Láta. Blokk. Blokk. Verða. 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 Nótt. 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 Munur. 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 Þóku. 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 Kirkja. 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 Fættur. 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 Nýtt. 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 Staða. Staða.
Staða. Staða. Tákn. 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 Bara. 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 Verða. Verða. Nótt. Nótt. Munur. Munur. Þóku. Þóku. Kirkja. Kirkja. Fætur. Fætur. Nýtt. Nýtt. Staða. Staða. Tákn. Tákn. Bara. Bara. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fyndið. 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 Bróðir. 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 Teiknimynd. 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 Ökutæki. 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 Virðingu. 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 Yndislegt. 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 Réttgirningur. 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 Framundan. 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 Villtur. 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 Á meðan. Á meðan. Fyndið. Fyndið. Bróðir.
Bróðir. Teiknimynd. Teiknimynd. Ökutæki. Ökutæki. Virðingu. Virðingu. Yndislegt. Yndislegt. Réttgirningur. Réttgirningur. Framundan. Framundan. Viltur. Viltur. Þoka. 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 Stór. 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 Fljótur. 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 Fötu. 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 Hrista. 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 Gott. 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 Dýrst. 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 Hægur. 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 Passa. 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 Endurvinna. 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 Þoka. Þoka. Stór. Stór. Fljótur. Fljótur. Fötu. Fötu. Hrista. Hrista. Gott. Gott. Dýrst. Dýrst. Hægur. Hægur. Passa. Passa. Endurvinna. Endurvinna.
Ljós. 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 Vinna. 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 Smáralind. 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 Töflu. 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 Mikilvægt. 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 Lá. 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 Klárt. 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 Ferðast. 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 Erfitt. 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 Spurning. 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 Ljóð. Ljóð. Vinna. Vinna. Smáralind. Smáralind. Töflu. Töflu. Mikilvægt. Mikilvægt. Lá. Lá. Klárt. Klárt. Ferðast. Ferðast. Erfitt. Erfitt. Spurning. Spurning. Vondur. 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 Hort. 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 Fara. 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 Stuttermabolur. Stuttermabolur. Stuttermabolur.
Stuttermabolur. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Æðislegt. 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 Prósent. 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 Leif. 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 Engin. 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 Lifun Vondur Horn Fara. Fara. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Í kvöld. Í kvöld. Æðislegt. Æðislegt. Prósent. Prósent. Leif. Leif. Engin. Engin. Lifun. Lifun. Morgun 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 Einmana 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 Neður. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Lána. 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 Samskipti. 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 Ennþá. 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 Era. Era.
Era. Era. Náttúran. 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 Duglegir. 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 Morgun. Morgun. Einmana. Einmana. Niður. Niður. Nú þegar. Nú þegar. Lána. Lána. Samskipti. Samskipti. Ennþá. Ennþá. Era. Era. Náttúran. Náttúran. Duglegir. Duglegir. Öryggi. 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 Uppgötva. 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 Björt. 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 Undarlegt. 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 Bardagi. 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 Járnbraut. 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 Heiðarlegur. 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 Ástæða. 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 Herra. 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 Hvernig. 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 Öryggi. Öryggi. Uppgötva. Uppgötva. Björt.
Björt. Undarlegt. Undarlegt. Bardagi. Bardagi. Járnbraut. Járnbraut. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ástæða. Ástæða. Herra. Herra. Hvernig? Hvernig? Hiti. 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 Síðan. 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 Ungfrú. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Internetið. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Vel. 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 Rúm. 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 Ásamt. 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 Blæs. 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 Hiti. Hiti. Síðan. Síðan. Ungfrú. Ungfrú. Vegna þess að. Vegna þess að. Internetið. Internetið. Hér að framan. Hér að framan. Vel. Vel. Rúm. Rúm. Ásamt. Ásamt. Blæs. Blæs.
Pól. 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 Súpa. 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 Media. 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 Vegabréf. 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 Kult. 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 Brenna. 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 Veikur. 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 Sapna. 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 Rigningarlegt. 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 Hratt. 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 Pól. Pól. Súpa. Súpa. Miðja. Miðja. Vegabréf. Vegabréf. Kult. Kult. Brenna. Brenna. Veikur. Veikur. Sapna. Sapna. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hratt. Hratt. Gröf. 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 Upplýsingar. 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 Leika. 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 Athuga. Athuga. Athuga.
Athuga. Betla. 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 Ná. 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 Hringrás. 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 Byggja. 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 Hækkaði. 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 Vísindi. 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 Gröf. Gröf. Upplýsingar. Upplýsingar. Leika. Leika. Athuga. Athuga. Betla. Betla. Ná. Ná. Hringrás. Hringrás. Byggja. Byggja. Hækkaði. Hækkaði. Vísindi. Vísindi. Blár. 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 Sjá. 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 Leyndarmál. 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 Ljós. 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 Húsbóndi. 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 Leita. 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 Skýrsla. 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 Vegur. Vegur.
Vegur. Vegur. Sem. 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 Aftur. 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 Blár. Blár. Sjá. Sjá. Leyndarmál. Leyndarmál. Ljós. Ljós. Húsbóndi. Húsbóndi. Leita. Leita. Skýrsla. Skýrsla. Vegur. Vegur. Sem. Sem. Aftur. Aftur. Sammála. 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 Sápu. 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 Úti. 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 Bardagamaður. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Póstkort. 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 Áfall. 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 Markaður. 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 Uppáhalds. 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 Snjór. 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 Sammála. Sammála. Sápu. Sápu. Úti.
Úti. Bardagamaður. Bardagamaður. Benda til. Benda til. Póstkort. Póstkort. Áfall. Áfall. Markaður. Markaður. Uppáhalds. Uppáhalds. Snjór. Snjór. Tré. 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 Fæða. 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 Fein. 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 Hallo. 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 Lögfræðingur. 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 Fyrir. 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 Fáir. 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 Hunang. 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 Koma. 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 Fátækur. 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 Tré. Tré. Fæða. Fæða. Fein. Fein. Halló. Halló. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Fyrir. Fyrir. Fáir. Fáir. Hunang. Hunang. Koma. Koma. Fátækur. Fátækur.
Kasta. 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 Alvöru. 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 Forritari. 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 Halda. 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 Myrkur. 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 Borð. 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 Kallkyns. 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 Kvísla. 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 Ótrúlegt. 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 Gráta. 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 Kasta. Kasta. Alvöru. Alvöru. Forritari. Forritari. Halda. Halda. Myrkur. Myrkur. Borð. Borð. Kallkyns. Kallkyns. Kvísla. Kvísla. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Gráta. Gráta. Takk. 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 Himinn. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hi. Hi. Hi.
Hæ. Fortíð. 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 Frá. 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 Ráðleggja. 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 Stemma. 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 Hoppa. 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 Frí. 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 Takk. Takk. Himinn. Himinn. Fara framhjá. Fara framhjá. Hæ. Hæ. Fortíð. Fortíð. Frá. Frá. Ráðleggja. Ráðleggja. Stemma. Stemma. Hoppa. Hoppa. Frí. Frí. Pressa. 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 Dagatal. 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 Aðal. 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 Hringur. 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 Nap. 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 Hestur. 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 Jörð. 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 Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Skilaboð. Ofbeldi. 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 Vera. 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 Hressa. Hressa. Dagatal. Dagatal. Aðal. Aðal. Hringur. Hringur. Nafn. Nafn. Hestur. Hestur. Jörð. Jörð. Skilaboð. Skilaboð. Ofbeldi. Ofbeldi. Vera. Vera. Tígristýr. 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 Hlusta. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Ferð. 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 Fest. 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 Flýja. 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 Brut. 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 Umönnun. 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 Staðreynd. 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 Flytja. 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 Tígristýr. Tígristýr. Hlusta. Hlusta. Flýttu þér.
Flýttu þér. Ferð. Ferð. Fest. Fest. Flýja. Flýja. Brútt. Brútt. Umönnun. Umönnun. Staðreynd. Staðreynd. Flytja. Flytja. Eiga. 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 Líka. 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 Til. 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 Ökumaður. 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 Vekkur. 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 Hvítur. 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 Hlaupari. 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 Sár. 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 Kaupsýslumaður. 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 Sjónauki. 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 Eiga. Eiga. Líka. Líka. Til. Til. Ökumaður. Ökumaður. Vekkur. Vekkur. Hvítur. Hvítur. Hlaupari. Hlaupari. Sár. Sár. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Sjónauki. Sjónauki.
Bolti. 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 Skrifstofa. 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 Planta. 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 Beint. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Elda. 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 Sjálfboðaliði. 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 Rúta. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Grípa. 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 Bolti. Bolti. Skrifstofa. Skrifstofa. Planta. Planta. Beint. Beint. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Elda. Elda. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Rúta. Rúta. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Grípa. Grípa. Minnisblaði. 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 Borg. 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 Listamaður. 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 Án. Án. Án.
Án. Vísindamaður. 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 Annar. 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 Einfalt. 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 Hrísgrjón. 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 Trúa. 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 Verkfræðingur. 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 Minnisblaði. Minnisblaði. Borg. Borg. Listamaður. Listamaður. Án. Án. Vísindamaður. Vísindamaður. Annar. Annar. Einfalt. Einfalt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Trúa. Trúa. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Bókasafn. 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 Lexia. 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 Skokka. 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 Kynna. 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 Clark. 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 Reykur. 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 Selja. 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 Slaka á. Slaka á.
Slaka á. Slaka á. Gerast. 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 Framtíð. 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 Bókasafn. Bókasafn. Lexía. Lexía. Skokka. Skokka. Kynna. Kynna. Klerk. Klerk. Reykur. Reykur. Selja. Selja. Slaka á. Slaka á. Gerast. Gerast. Framtíð. Framtíð. Skýjað. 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 Heppni. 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 Próf. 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 Hlátur. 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 Hætt. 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 Þörf. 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 Solskin. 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 Guð. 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 Hugrakkur. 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 Mjúkt. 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 Skýjað. Skýjað. Heppni. Heppni. Próf.
Próf. Hlátur. Hlátur. Hætt. Hætt. Þörf. Þörf. Sólskin. Sólskin. Guð. Guð. Hugrakkur. Hugrakkur. Mjúkt. Mjúkt. Og. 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 Umdæmi. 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 Upp. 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 Fljóta. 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 Eiga. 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 Viðskipti. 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 Heilbrigt. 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 Ódýr. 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 Stærð. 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 Dreki. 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 Og. Og. Umdæmi. Umdæmi. Upp. Upp. Fljóta. Fljóta. Eiga. Eiga. Viðskipti. Viðskipti. Heilbrigt. Heilbrigt. Ódýr. Ódýr. Stærð. Stærð. Dreki. Dreki.